Amemba ba gikundi kia acethi ba mubira jwa golf ba Nanyuki Golf Club ni bawetete mawea ya kieni ya ki wakwa ndene ya Meru. Bakiaria amemba ba, baugite untu buu ni buyanacia na uguni bunene na mwingi ni yubatere witikiria na kwambararia murandi juu. Baugite murandi juu jwambirirue kubangirwa miaka nkuruki ya 30 ithiri, na kuu nende ni kaita kantu kwithira baitikiire murandi juu jwithira jwita na mbere, bakiuga kieni kiki kia wakwa bo batina thina bakethira bakithamira ku kenda ukuria mucetho juu ndene ya Meru. Mutugi Kare aina riboti ii. Muthenya jwa narua ni ndiungite kienine kia gucethera ngofu kia Nanyuki, na tukiaria na bamwe ba memba ba kirabu ki, ario wakiri Mukaria Muriungi ni baugite kauntine ya Meru bambiririe kubanga gwaka kieni kia ngofu kuma mwankene jwa 1994, na mwankira nario murandi juju jwithagira jugitonyithwa siasa, gitumi jutethira jwikinyanira, na nandi bo ndiria bari Meru bejaga Nanyuki kenda bagacetha mucetho juu. I gintu tutwire kwenda, na itukwenda mono, na tukathithia mantu jonthe uria kumbikika, twaewa rutha, kenda tumba gwaka golf course Meru. Nkuruki ni baugite murandi juu ndiria jukeja Meru, jwijaga na twanya twa ngugi na kinya gukiria uchumi bwa Meru, na bakiuria siasa kana akari bakaringagira siasa mirandi ta iji, bakiuga kaba bakoragia umenyo bwa mirandi iu. Golf yeja uria Meru, iga create job opportunities. Apart from uu, ageni baria bakeja gwija ucetha uria gwetu Meru, bagakara moteri jetu, bakagura imera bietu biria twandaa na aria Meru. Na wale wana information, the correct information, please try and get the correct information, and let not the project be politicized. Let's just look at the benefits. Let's people weigh the pros and cons with actual reality. Bwa kwongera ni baugite kiri kieni kia ngofu Nanyuki, bakijukia kiari utheri giti na muti kinya jumwe, bethira bakianda miti na nyaki bamenyera mwanka riria riakara bubwega, na bakiuga kinya Meru niu bakathithia gutigira riria ni rikumenyerwa, bakiuga ta nau kieni kia ngofu kia Meru kiendekithitwe ni machomoro jenao na ti miti ya untwire. Na aria ngofu ikwenda gwakwa Meru, uti mwitu ino, uti miti ino, i miti iria itawa michomoro. Na michomoro igaitwa miti kando imiega na ika coexist na ngofu, then ikethirwa i benefit ya community yetu yonthe. Uti muntu ngofa wendaa kwona muti jwitemwa. Itu inya tugakaria iri riku, kenda ithigatemwe kairi. Muthiene ngita Nanyuki ni nkurukirira kieni kia ndege kigwakwa, mwitune jwa Imenti kithuka, na ni twithire tukirigirwa ni borisi gukuruka, na wendi bwetu buri kwona murandi juju jwakinya ku, ni untu ni kurerigiri mbere ya mbere kurandio ntuku enarua, kuringana na PS wa Mitu Gitonga Mugambi. On Thursday, God willing, we are landing the first plane in Meru. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.